mada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Ni da rawa ni mai veirogoci domo tale ena lotu kaburaki ena television na Mai TV ena mataka lailai ni siga nikua. Eda vakavinavinakataka na Kalou na nona loloma kei na nona veituberi, ka tubera vakamalua tiko mai na noda bula me rawa ni da mai yacova tale na mataka edaidai. Eda kalougata vakalevu mai vei ira na wekada era sa kacivi, era sa liu vua na Kalou. Kalou se solia tiko vei keda na bula kei na gauna me da rawa ni na sarava tiko kina na ka levu e rawa ni cakava na Kalou ki vei keda kei na noda veimataka kei ira na noda kawa. So veikidavaki saka tiko ena mataka edaidai ena yaca talei, yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki saka tiko ena ulu ni noda matanitu, na Gone Turaga na Peresitedi kei na nomuni matavuvale. Ni bula vinaka saka ena mataka ni siga edaidai. Veikidavaki saka tiko vei ira na gone turaga na iliuliu ni noda matanitu, Gone Turaga na Prime Minister kei na nomuni matavuvale. Ni bula vinaka saka, vinaka saka vakalevu na qaravi tiko ni itavi ena loma ni noda matanitu. Da sa vakavinavinakataka na ivalu sa da mai qaqa kina ena vuku ni kena sa mai vakadrukai ka vaka oti kece vakadua na mate oqo na COVID-19. Na sa vakalevu, vakalougatataka tiko na nomuni bula, nomuni veiliutaki na Kalou. Veikidavaki saka ena loma ni tabacakacaka ni bula, Gone Turaga na Minisita, na Minisita ni Bula, Doctor Ifereimi. Vinaka vakalevu sara na qaravi tiko ni itavi kei na kena valuti na mate sa mai tasevu oqo na COVID-19, ra sa bula kece vakadua na wekada e vauci ira. Da sa kalougata cake mai vei ira na veimatanitu tale eso ni ra mate vakaiyauyau. Ia o keda e sega, a sega ni dua e mate, eda sa bula. Vinaka saka vakalevu na veiqaravi. Kemuni kece na vuniwai, na nasi, na dau ni veiqaravi ena tabacakacaka ni bula, vinaka saka vakalevu na yalodina ni veiqaravi, na gauna balavu ni cakacaka, lailai na moce. Ia keimami sa vakabauta tiko ni sega ni digitaki kemuni vakailoa na Turaga. Vakalougatataka tiko nomuni bula, nomuni matavuvale na Kalou. Vakavinavinakataka saka tiko na Gone Turaga na Komisina ni Ovisa. Vinaka vakalevu na kena ni mai qarava tiko na itavi bibi. Mai tu yasadra na Gone Turaga na PM, Gone Turaga na vuniwai ni bula, na Gone Minisita ni Bula, na kena valuti na mate oqo. Vinaka saka vakalevu na gumatua. Levu tu na veigauna vivinaka ena tabacakacaka ni ovisa, na nona veivakalougatataki na Kalou. Kemuni kece na tabacakacaka ni ovisa, nomuni dui matavuvale. Vakalougatataka tiko na nomuni bula na Kalou. Turaga na komada ni mataivalu kei na vuvale ni mataivalu, na turaga ni valu, marama ni valu, kemuni na dau ni vakacibi valu kei kemuni na liga ni wau, nomuni matavuvale. Vinaka saka vakalevu na kena tomani tiko na cakacaka ni veitokoni ena loma ni noda matanitu, kena valuti tiko na mate COVID-19, kei na kena tarai cake tale tu ga na bula vei ira era sotava na dredre ena vale qai ni cagilaba kei na veidredre tale eso. Sa ni mai masu tiko me na vakalougatataka tiko na nomuni bula na Kalou. Turaga na komada ni mataivalu, komada ni Navy, kei kemuni kece na vuvale ni mataivalu e wai. Vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Vinaka vakalevu sara na veitokoni. Se toso tu ga oqo ka na veiqaravi, nomuni veitokonitaka tiko na kena laurai na veiyanuyanu eso na nodra vakacokotaki mai na cagilaba. Gone Turaga na minisita ni defense, na minisita tale tiko ga ni kena valuti na leqa tubukoso ni noda matanitu, Mister Inia Seruiratu, ni bula vinaka saka, ni bula vinaka kei na nomuni matavuvale. Vinaka saka vakalevu na yalodina ni veiqaravi. Kei kemuni kece na dau ni veiqaravi, na vei ministers ni matanitu, vukevuke ni minisita, kemuni na veiqaravi ena veitabana eso. Sa veikidavaki saka tiko nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Nuitaki tiko ni da na valuta na veika kece e takoso mai matada ena noda cakacaka vata tiko. Na veikidavaki vei ira saka na gone turaga na veiliutaki ena veivanua turaga na noda vanua, na 14 na yasana e Viti, kemuni na turaga kei na marama bale na noda vanua. Vinaka saka vakalevu, au kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, kei na veivanua taucoko sara, veikorokoro, veiyasana, na veitikina, ni bula vinaka saka. Veikidavaki vei kemuni kece saka na iliuliu ni veimatalotu kece vaKarisito. Kidavaki kemuni saka tiko ena yaca ga ni noda iliuliu, na ulu ni noda isoqosoqo lotu, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemuni na turaga na peresitedi ni veimatalotu, kemuni na qase levu ni veisoqosoqo lotu, kemuni na turaga na Archbishop ni lotu Katolika, na bete ni lotu Anglican, kei na veitalatala qase ni veiwasewase. Kemuni na italatala, Kemuni na dau ni veiqaravi vakalotu ena veisoqosoqo lotu taucoko, na tuirara levu, na ivakatawa. Kemuni na qarava tiko vakabibi na qaravi ni lotu ena gauna oqo, na veimatalotu kece vaKarisito. Ni bula vinaka. Sa veikidavaki saka tiko ga ena yaca ni Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki saka tale tiko ga vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai valagi ena Facebook, ni bula vinaka saka. Ena veivanua cava ni vakarorogo tu mai kina, kemuni na tu mai na buca ni valu, mai Sinai, mai na Golan Heights, kemuni na tiko mai Afghanistan, ni tiko beka mai Iraki, kemuni na cakacaka na UN, kemuni na veivanua tale ni valu eso ni tiko kina na gone ni Viti, ni bula vinaka. Sa veikidavaki saka tiko na lotu kaburaki ni television na Mai TV ena mataka nikua. Sa da veikidavaki tale tiko ga vei ira na vakarorogo tiko na veivalenibula ni davo tawa, ni davodavo ni tauvimate. Keimami sa masu tiko mo ni na bula vakatotolo me tomani tale na itavi a kacivi kemuni kina na Kalou. Kemuni na tiko na vanua ni veivakarautaki, turaga na komisina ni vanua ni veivakarautaki, kei kemuni kece na dau ni veiqaravi. Vinaka saka vakalevu na veiqaravi nodra qaravi tiko na wekada ena vanua ni veivakarautaki. Ni bula vinaka saka na vakarorogo tiko mai daidai ena valenibula mai na Saint Giles, se na vanua beka ni qaravi tiko kina mai na PJ Twomey, ni bula vinaka. Kidavaki kemuni saka tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Eda vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na loma ni matanitu oqo o Viti, ni sa rawa ni mai tasevu na mate qoka na coronavirus, na COVID-19, ka sega ni dua e vakaleqai. Eda sa vakavinavinaka kina. Da vakavinavinakataka na masu e vakayacori na veivalenilotu taucoko, na veimatavuvale. Da vakavinavinakataka vakalevu cake sara na veiqaravi levu ni matanitu. Dina beka ni so vei keda eda vosa kudrukudru ena curfew, eda vosa kudrukudru ena kena sogo na border, sega na veitaratara, io, sa lako tiko ga mai na vakatulewa, da sa mai raica tiko na vuana oqo ni sega ni dua e mate. Da sa vakavinavinaka, a sega na vakatulewa oya, ke levu sara e mate. Levu tale ga vei keda na sega ni tauvi keda, na tauvi keda, baleta ni levu na kena na veitaratara. Ia qoka sa mai vagalalataki kece, da sa vakabauta na noda masu ni na sega ni na lesu tale mai vakarua na mate oya. Da vakavinavinakataka tiko kina na veiqaravi levu ni matanitu, sega na moce, levu na lailai na gauna ni vakacegu, ka ra sa gumatua tiko na kena valuti na mate oqo. Vinaka vakalevu sara. Ia se toso tale tiko eso na vakatatabu, sega ni baleta me sa cava ga na viga, sa vakabulai ira na tauvimate, so tale na ka era kila tiko na kena dau. Tabacakacaka ni bula, ira na veiliutaki na matanitu, me na valuti kece oya, sa na qai levu na gauna galala. Au kila ni dua na vosa au tukuna tiko na vica na noqu vakaitavi sa oti, na gauna sa mai tarabai kina o Nemaia. Qai tukuna ga vaqo o koya, sa tiko vata kei au na liga kaukauwa ni noqu Kalou. Qai kaya na iVola Tabu era sa qai biuta vata kece na ligadra. They put their hands together for that good work. Au kila sa gauna vinaka vei keda na lewe ni vanua o Viti, da biuta vata na ligada e loma na kena valuti na mate oqo. Da biuta vata tale ga na ligada e loma kena tarai cake noda matanitu, noda vanua, na lotu. Da biuta vata na ligada e loma na kena sagai na tiko vinaka ena noda veimataka. Tukuni vaqo ni gauna era biuta vata kina na ligadra, 52 ga na siga e tarai cake kina na bai oya. Baleta ga ni ra yalo vata kece. Ni kila tale tiko ga na lewe ni vanua e Viti, na vanua e tiko kina na yalo vata, na vanua ya e dau release-taka kina na blessing na Kalou. Where there is unity, God commands blessings. Koya na gauna ga eda na duavata kina, na Kalou ena vakadrodroya na veivakalougatataki. Oya eda vakavinavinaka tiko kina vakalevu ena mataka ni siga daidai. Kena sa mai valuti rawa na mate oqo, dua na gauna lekaleka sa na qai dolavi na noda soqoni vata, lotu ni matasiga, na lotu ni cell group, se na lotu vakaisoqosoqo lotu, sa na qai da galala, sa da na qai marautaka tiko na noda sa bula kece mai na mate oqo. Na mataka ni siga daidai, au na via vakabula tale tu ga vei ira na wekada. So vei ira na wekada era sega ni kila vinaka sara na vosa vakaviti, era dau vakarorogo tiko mai, era dau qiri mai vei au na so ga na malanivosa era sa ciqoma rawa kina na nodra ivotavota mai vua na Kalou. I also welcome our Christian brothers, our brothers and sisters who are listening this morning, this program, Mai TV program. I also welcome you in the mighty name of Jesus, and I this morning that the mighty hands of God will touch you wherever you are. Maybe you in a stage of sickness, something going through your life right now, some circumstances, some battles of life, and we pray that the mighty hands of God will be touching you, and God will totally release you and heal you through this mighty name, the powerful name of Jesus Christ. Na mataka nikua via vunau tiko vei keda na dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu, na vola i Apakuki wase 3. Ni vakarau mai vakacavara tiko o Apakuki na nona ivola, na iotioti ni tolu na tiki ni Vola Tabu, na ivola i Apakuki wase 3, na tikina e 17, 18 kei na tikina e 19, ka toka na kena rogo: Ia ke sa sega ni seraki na lolo, ke sega ni vua mai na veivaini, ke sa yali na vua ni olive, ka sa sega tale ga ni tubura na kakana na veiwere, ke muduki tani mai na bai na qele ni sipi, ka sega na pulumakau ena loma ni bai, keu rekitaki Jiova ga, kau na marautaki koya na Kalou na noqu iVakabula. Sa vu ni noqu kaukauwa ko Jiova na Turaga. Ena cakava na yavaqu me vaka na nodra na me kila. Ia ena kauti au tale ko koya meu lako voli ena noqu veitikina cecere. Na kena iVola Tabu vavalagi: Though the fig tree should not blossom, and there be no fruit on the vines, though the yield of the olive should fail, and the field produce no food, though the flock should be cut off from the fold, and there be no cattle in the stalls, yet I will exalt the Lord, I will rejoice in the God of my salvation. The Lord God is my strength, and he has made my feet like a hind's feet, and makes me walk on the high places. For the choir director of my stringed instruments. Na mataka nikua eda rogoca kina e dua na itukutuku ni parofita o Apakuki. Na gauna era lako curuma tiko kina na Isireli e dua na gauna ni dredre. Qai duri cake na parofita qoka ena gauna sara ga sa veicalati tu kina na rai ni tamata e Isireli na nodra raica na nodra Kalou. Baleta na nodra vakabauta kei na nodra rai ni ra vakalou tiko vua na Kalou oqo, ena vinaka tiko na veika kece. Era na sucu tiko na bulumakau, na sipi kei na kena loma ni bai. Ena vua tiko na lolo kei na olive. Ena tubu tiko na kakana ena loma ni veiwere. Era namaka tiko ya ni dau vaya oya na Kalou. Ia na gauna nei Apakuki sa gauna veicalati sara ga. Baleta na ka era dau raica kina na Kalou na Isireli sa sega. Ko vola tiko kina o Apakuki na itukutuku qoka ka da noda tiko kina na itukutuku ena mataka edaidai. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga rawarawa sara, rekitaka na Kalou ena laveti iko cake ko koya. Say, exalt the Lord, he will lift you up. Na gauna ni dredre, rekitaka na Kalou. Ena laveti iko cake o koya. E dua na ka na noda dau bulia ena noda vakasama, na iwali ni noda dredre. Ni qai basika e dua na mate sa tekivu bucibucini na nomu vakasama, na iwali ni mate ya. O vakasamataka na wai cava mo gunuva, na valenibula cava mo lako kina, vuniwai me drau na sota vata, na veika kece ya e dau tuvatuva kina na noda vakasama. E so na gauna ni dau lai veicalati kece na ka eda tuvalaka ena noda vakasama, sa dau basika na bula ni vakatataro se i vei tale na vanua ena wali kina na leqa oqo. Se da sa lai kaya, sa na sega ni macala, sa na sega ni na wali rawa na leqa oqo. Oya vei keda na mataka gona ni siga daidai, qo na draki e tarai ira tiko na Isireli na gauna nei Apakuki, ni sa mai yali kece na ka era dau namaka kina na Kalou. Sa qai volavola tiko gona kina o Apakuki, ke sa sega ni se na lolo, sega ni vua na vaini, sega ni tubu na kakana ena were, sega ni sucu na bulumakau kei na sipi ena kena loma ni bai, da rekitaki Jiova mada ga, koya ena qai kauti keda cake ena noda veitikina cecere. Niu vakavulica tiko na iVola Tabu ena gauna sa biuta kina vei au na Yalo Tabu ni Kalou meu vunautaka na itukutuku qoka. Na gauna au vakavulica tiko kina, qai vosa vei au na Turaga ka tukuna vei au ni dua na ka levu ena cakava kina na nomu bula ena gauna ni dredre qo. Baleta na veigauna kece ni dredre e dau qai saravi kina vakavinaka na Kalou. Baleta ya na nona cakacaka, nona bisinisi, naba dua na Kalou, na vanua e dau cava kina na tamata, sa qai nona itikitikivu o koya. Na gauna sa cava kina na tamata na veiqaravi ena tabacakacaka ni bula, dau qai tekivu na Kalou. Na gauna sa dau cava kina na tamata na nona bula vakacakacaka ni sa sega beka na ilavo, dau qai tekivu i kea na Kalou. Ko au via kaya tiko edaidai, rekitaka na nomu Kalou, ena qai laveti iko cake o koya. Na gauna ni tao, na gauna ni dredre, na gauna ni veicalati, na gauna sa tukuna kina na nomu vakasama, sa na sega ni rawa ni wali rawa na leqa. Ya na gauna e ready tu kina o lomalagi, ever ready, me tukuna, sega, ena noqu loma ni bai e sega ni dua kina na leqa ena sega ni na wali rawa. Au kila ni o vakarorogo tiko nikua sa yacova tiko e dua na icavacava ni nomu vakanananu. O sa kaya, o na mate qo sa na kauti au dina ga ni bulubulu. O sa na kaya, na dredre au lako curuma tiko qo sa na rairai, sa na yaco dina ga kina na kavoro ni noqu matavuvale. Se na leqa au lako curuma tiko qo, au sa na sega ni qai rawata kina dua noqu veimataka vivinaka. Ia na ka e talai au mai kina na Turaga nikua, meu mai tukuna vei iko, na loma ni bai ni dredre qori, rekitaka mada na Kalou. Koya ena laveti iko cake ena veitikina cecere. Kalou ena laveti iko cake ena gauna oqo. Na nona cakacaka naba dua na Kalou, me dau vakaraitaki koya ena veigauna kece e dau raica, vakila kina na vuravura na veicalati ni tiko ena dela ni vuravura oqo. Au via wasea vakamatailalai vei keda na veika ka vakamatalalaitaka sobu mai o Apakuki ena nona vola tiko na ivola oqo. Ka vaqo ka na tikina e 17, ke sa sega ni seraki na lolo. Ke sa sega ni seraki na lolo, though the fig tree should not blossom. Sa sega ni qai basika na vua ni lolo. Ya na imatai ni ka e tukuna o Apakuki. Na lolo vei ira na Isireli, na kau qoka, e rua na ka e tiko vua. Matai, na kamikamica e tiko vua, e sivita kece na kamikamica ni veivua ni kau kece e tiko Isireli. The sweetness of the fig fruit. Dua na kamikamica e tiko vua. Kena ikarua, na kau qoka e sega ni dau dua na vuana e fail. Na vuana taucoko, na maqo, ni dau vua na maqo, so na vuana ena fail. Na raica lutu vou mai, baleta ni a fail na maqo ya. Veivua ni kau tale so na niu, so ena fail. Ia na kau qo na lolo, sega ni dua na vuana me dau fail. Na kamikamica tale tiko ga e tiko vua e duatani. Qai tukuna gona o Apakuki vei ira na gauna ni dredre qo, ke sa sega ni se na lolo. Sega wale ga ni tukuna o koya ke sa sega ni vua, sega sara ga ni se. Baleta ni dau seraka na lolo, da na qai namaka na vua. Ni sa dau basika na vuana, dau qai da namaka na dreu. Ni sa dau basika na dreu, qai da dau namaka na kamica, the sweetness of that fruit. E qai kaya o Apakuki ke sa sega ni se na lolo. De rairai, na ka o lako curuma tiko qori, sa yali na taste qo i loma. The sweetness of your future. Or the sweetness of your life. The sweetness of your family. Sa via yali oya. Sa yali beka na ka e dau totoka mai na kena vua. Veisaumi beka vakamacawa rua. Na ka o rawata mai kina, na taucoko ni sau ya. Sa veimama beka na isau, se sa cegu na cakacaka. Ya sara ga e basika tiko kina, qo na Kalou, na nona vosa na Kalou. O yau, au mai domo ga ni Kalou vei iko. Dau tukuni tiko ni da vuli ena koro ni vuli parofita, dau vakatokai tiko the prophet elite, the one who has been called to be God's spokesman. Nikua au mai gusu ga ni vosa ni Kalou. Sega ni gusu ni vosa ni Kalou baleta na program ni TV. Sega ni gusu ni vosa ni Kalou baleta na siga oqo dodonu meda na rogo ivunau kina. Au mai gusu ni vosa ni Kalou meu tukuna vei iko ni Kalou sa kila tiko ni o sa nanuma ni sa yali na kamikamica qori. O nanuma beka de sa yali na vua o dau rairaica tiko ena veigauna sa oti. Kaya koya, ke sa sega ni se na lolo. Au via kaya vei iko edaidai, rekitaka mada na Kalou, ena laveti iko cake o koya ena nona veitikina cecere. Au sa dau kaya tu ena veimacawa, e lasu na tevoro, e lasu na tamata, e lasu o vuravura, se dina tiko ga na Kalou. Kalou ena sega vakadua ni vakatara mo na vakamaduataki. Ena sega tale ga ni na laivi iko mo na lako tu vakaluveniyali. O rawa ni o kaya mai, talatala, sa sega ni saumi rawa na bill qoka. Na noqu sausaumi na vale, na motoka, sa na sega ga ni rawa. Na loma ni bai ni Kalou e sega kina na sega ni rawa, e tiko kina na rawa. Ko tukuna o Eparama na ulunivanua, sa lai raica o koya ni sa tacori toka na ileu ni lami oya, na nona a via lai cabori Aisake, qai kaya vaqo ko koya, mai na ulunivanua ena vakarautaka ko Jiova. Na ulunivanua ni nomu dredre, na ulunivanua ni sa mai yali na kamikamica o dau tovolea tiko, na ulunivanua sa sega ni o raica kina na vua o dau rairaica tiko. Rekitaka mada na Kalou oqo. Rekitaki koya, kaya o Apakuki, da rekitaki Jiova, koya na kauti keda cake ena noda veitikina cecere. Na Kalou sa vosa tiko vei iko ena mataka edaidai, ena vakayacora. Sa dau kaya tiko na Jeremaia 1, tikina e 12, ni Kalou e sega ni wanonova tale e dua na ka, e wanonova tiko ga o koya na nona vosa. I'm watching over my words to perform it. Koya e wanonova na vosa oqo. Au mai domo ga ni Kalou nikua, sa wanonova tiko o koya nikua, me kakua ni o calata na kamikamica. Me kakua tale ga na calata ni na vua. Basika mai na vua o dau sotava tiko. Yasa ni vuravura cava o tiko kina, draki ni bula cava. Au sega beka ni kila, sega tale ga niu raica na cava o lako curuma tiko, na Kalou e kila. Na nona kila na Kalou na vuravura oqo, na veidrau ni co lalai, kila vinaka o koya. Na drau ni ulumu mada ga e wilika na Kalou. E tukuna tiko o koya nikua vei au, meu domo ga ni Kalou vei iko, rekitaki Jiova. Kakua ni o vakalomalomani iko ena loma ni bai ni nomu dredre. Baleta na Kalou e via cakava tiko e dua na ka. Na Roma 8:28, eda vakabauta na tiki ni Vola Tabu ya, ni Kalou e vakatara ni sa veivuke na ka kece ga me tara cake kina na nodra vakabauti era lomana na Kalou. Na ka o lako curuma tiko qori, qori sega ni na tabaki iko sobu se vakalolomataki iko, qori me tara cake ga na nomu vakabauta me rawa ni o sarava kina na Kalou. All things works together for good to those who love God according to his purpose in Christ Jesus. Dua na ka sa raica rawa tiko na Kalou. Dua na ka vinaka e tiko i liu. Rekitaka ga na Kalou, ena laveti iko cake o koya ena nomu veitikina cecere. Kena mataka sara ga edaidai, vei kemuni na tiko mai na toka loloma, mai Amerika, mai Niusiladi, mai Ositerelia, kemuni na tiko beka mai Europe taucoko, se na ceva ni Pasifika, au via kaya vei kemuni, na Kalou e nona vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. Tukuna tiko dua na dauniveivakalotutaki levu mai Amerika, ni moce tiko o koya, qai vakaraitaka vei koya na Kalou na gauna cemuri mai kina o Setani, me sa cemuri sobu mai vuravura. Na nona via dokadoka me viavia Kalou. Gauna sa cemuri, qai vakaraitaka na iyaloyalo ya vua na Kalou ena nona moce. Qai tukuna na dauniveivakalotutaki, qai raica ni sa lutu mai o Setani mai lomalagi, ni sa cemuri mai, a mai butu i vuravura, sa qai via claim-taka o koya na vuravura me nona. Qai cauritaka o Setani na vuravura, qai raica o koya e lima ga na duru lelevu e tu kina. Sa qai kaya o koya, au meu vola na yacaqu na duru qoka, me ra kila kece ni o yau lewa na vuravura. Ni vola yani na imatai ni duru, e dra mai na duru oya. Ni vola na ikarua ni duru, lako mai na dra ena duru oya. Duru limalima e vola kina na yacana o Setani, kacabote kece mai kina na dra. Sa tu o Setani me vakanananu, cava beka e dra mai kina ni duru. Qai vakaraitaka mai na ligana na Kalou, na lima na duru qori, qori na qaqalo kece ni ligaqu. O iko cici wavoki tiko ga ena loma ni ligaqu. Ni o qo via vata ga i loma ni ligaqu, sa oti tale ga i kea Setani. Na ka e via cakava tiko Setani, o koya e sega ni rawa ni na mai vakalolomataki iko baleta na lewa e tiko vua na Kalou. Eda tiko kece na vuravura qoka, e dabe kece tiko ena loma ni liga ni Kalou. Ratou veitabana, tabana ni dauveitaba na NASA, ratou dau tabaka na vuravura. Dua nodratou itaba yani lai develop-taki mai. Ra qai raica ni dabe tu na vuravura qoka ena loma ni dua na liga. Au na gauna au rogoca kina na itukutuku au kaya, sa bera na itaba qori, sa buli oti na kena sere. In his hand he's got a whole world. Loma ni ligana dabe tu kina na vuravura taucoko. Wili kina iko, qai saravi iko tiko na Kalou, qai raica o koya nomu sa via tavutu toka, sa via dredre tiko, sa nanuma ni sa yali na kamikamica ni nomu bula, sa yali na vua ko dau basika mai. Talai au mai kina nikua meu tukuna vei iko, ke sa sega ni seraka na lolo. Rekitaki Jiova mada ga, ena laveti iko cake o koya ena nona veitikina cecere. Ena lesu tale mai na kamikamica ya. Ena lesu tale mai na vua o dau rairaica tiko. Ia o koya sega ni vakalesuya wale ga mai, ena vakatinitaka, vakadrautaka. Baleta na nona ilakolako na Kalou e lako cake tiko ga. He's a God of abundance. God of overflow. He's a God of victory. O na qaqa ena veika o lako curuma tiko. Rekitaki Jiova. Vuqa, de rairai o vakarorogo tiko mai nikua, o sa via biuta i ra na nomu kauveilatai. O sa via vakuwai iko mai na ka o dau cakava tu ena nomu veiwekani vata kei na Kalou na gauna ni vinaka. Au via kaya vei iko nikua, lesu tale. Rekitaka mada na Kalou. Ena qai laveti iko cake o koya ena nomu veitikina cecere. So na gauna e dau vaya na noda bula. Sa sega ni da qarava vinaka na Kalou baleta ni va tu qo na draki. Kemuni na wekaqu, au via kaya vei kemuni, na Kalou qo e rauti koya na draki kece ga. Cava ga o lako curuma. Ya na ka e biuta kina o koya na ivola i Apakuki, me vakavulici keda kece na tamata eda mai qarava na Kalou, ke sa sega ni seraka na lolo. Ya na imatai ni yatuvosa e cavuta Apakuki ena Apakuki 3 tikina e 17. Kaya tiko o koya, though the fig tree should not blossom. Sega ni basika rawa na ka o nanuma ni dau basika tiko mai. Kei kena ikarua, qai tukuna vaqo ka o Apakuki. And there be no fruit on the vines. Se tukuna tiko na kena iVola Tabu vakaviti, ka sa sega tale ga, ka sa sega ni vua na veivaini. Kena ikarua ya, and there be no fruit of the vines. Ni dau laurai na vaini, e dusia tiko ya the new wine. Na waini vou. Ko dau laveti kina na Kalou. Dau duatani laveti tale ga kina na tamata na waini vou. Dau ra laurai cake kina na tui o Nemaia. Ni sa lai taloca toka na mena waini, na mena waini na tui ena loma ni matanitu oya. Na vine e lako mai kina na waini. Na vuana e basika kina na waini. Ni sa sega na vaini, sa sega ni dua na waini vou. Sa na sega ni rokovi rawa na Kalou, because wine representing anointing. Anointing breaks the yoke. Tukuna tiko na vola i Aisea that anointing breaks the yoke. Na ivua ko era vataqari tu na noda vua. Ni sa sega na idomoda. Na gauna sa sega kina ni vua na vaini. Sa yali the new wine. Sa sega ni rokovi rawa na Kalou kei na ilumu. Da nanuma ya. Sa sega beka ni ra tovolea na tui na ka e special vei ira. Sega ni vua rawa na vaini. Kaya o Apakuki, rekitaki Jiova mada ga. Rekitaki Jiova. Na ka vovou cava o dau namaka tu ni dau yaco mai? Sa vaka e mai yali. Au via kaya vei iko nikua, sega ni sa yali. E vakatara ga na Kalou me da lako curuma na draki oqo, me da vakadinadinataka kina ni Kalou se control-taka tu ga na veidraki kece ga. Se nona tiko ga na vakatulewa ena veika kece e yaco tiko ena dela ni vuravura oqo. Totoka tiko vei au na ka e cavuta o Taniela vei Nepukanesa. Kaya o koya vei Nepukanesa, mo kila Nepukanesa, ni se vakatulewa tiko ga na Kalou ena matanitu ni tamata. Na Kalou sa vakatulewa tiko ga na vanua vakarorogo tiko kina qori. Mai valagi se i Viti, se na yasai vuravura cava eda tiko kina, na Kalou e sa vakatulewa tiko ga. Tukuna vaqo ka Apakuki na itukutuku qoka. And there be no fruit of the vines. Se dau basika tiko na veika sa yali kina na vosa oqo the new wine. Na ka vou e dau basika mai vei keda. Sa veiyali beka na gauna qoka, rekitaka mada na nomu Kalou. Koya na Kalou ni veika vovou. Koya sega ni vou wale ga ena yabaki sa oti. Ka lela i Jeremaia ni Kalou oqo e vou ena veimataka kece ga. Dua na ka vou sa redi tiko ena mataka nikua. Ena cakava vei iko na Kalou me vakadinadinataka kina ni o koya e se Kalou tiko ga. E se bera vakadua ni bau veisau na Kalou oqo. Au vakasamataka tiko na bogi, au kaya tiko vei iratou na veitinani niu a tiko voli ga i ke na bogi, i valenivolavola, au lako mai dua na qiri ni dua na turaga tauvi koya tiko na leukemia, oqo na blood cancer. Na blood cancer. Tukuna o koya au sa tiko i valenibula qoka, na sign kece, na ka kece ratou testaka na vuniwai. Vei au, ena vica na macawa sa oti, e sa tiko vei au na leukemia. Au sa lako tale mai qo mo mai checktaki tale. Au kaya, ke daru masu, daru masu. Na dra, na sui, na lewe, na uto, na ivi, na Kalou ga e bulia. Koya tale ga rawa ni rai vakavouya. Me vaka na nona solia e dua na ilako ni mata vou vei Patimio. Biubiu yani valenivolavola, sa lai tiko i vale. Vavoleka tiko meu vakayakavi. Sa taqiri tale noqu talevoni, sa qiri tiko mai na turaga oqo. Qai checktaki. Sa yali kece vakadua na cancer ni dra. Au sa kaya vei koya, ko tale ni vakamacala mai vakabalavu, dua ga na daru masu ni vakavinavinaka. Qori na ka ga e rawata na Kalou. Na ka ga e via tukuna kina na Kalou ni o koya e rawa ni vakadinadinataki koya ga ena dua na ka vou. Ke sa makawa tiko na dra, sa cancer tiko na dra, koya ena dau basika ena ka vou. Tukuna tiko o Apakuki vei ira na Isireli, ke sa sega beka ni basika na vaini vou. Sa yali beka the new wine. Kalou ena release-taka vei iko nikua e dua na ka vou. Mo vakadinadinataka kina ni o koya sa vakatulewa tiko ena veitabatamata, ena veitabagauna, ena veidraki kece ga. Kamikamica na Kalou oqo. Dau tukuna tiko vakalevu na ka e dau totoka kina vei au ni vunautaka na Kalou qoka. Na veigauna kece eda dau boletaki koya kina, dau qai vakayaco ka. Koya e rawa ni vakayacora, ena vakayacora e dua na ka kei na nomu bula. Kaya o Apakuki, da rekitaki Jiova mada ga. Na wekaqu, rekitaka mada na Kalou ena yakavi ni, na mataka ni siga daidai. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vavalagi. Tukuna vaqo na kena rorogo. Tukuna o koya, "Yes, I will exult in the Lord, I will rejoice in the God of my salvation." Exalt the Lord. Vakalevulevui koya ena loma ni bai ni dredre qori. Ena loma ni bai ni veicalati qori. Na gauna o laveti koya cake kina, o na qai saravi koya. Na ka ena cakava na Kalou oqo ki na nomu bula. Siga vinaka edaidai. Na Kalou sa vakarautaka tiko e dua na ka vinaka. Vanua cava o tu kina qori? Draki cava ni bula? Na sega cava o sa basika tiko kina? Sa basika tiko mai vei iko. Sa sega na veiyasana kece ga. Rekitaka mada ga na Kalou. Ena laveti iko cake o koya ena nomu veitikina cecere. Dua tale na ka qai tukuna o Apakuki, qai vaqo o koya, "Though the yield of the olives should fail." Sa tukuna tiko na kena iVola Tabu vakaviti, ka sa sega ni vua na veivaini, ka sa yali na vua ni olive. Olive vei ira na Isireli, vakatokai kina the fatness which God and man honored. E dua na ka e veilaveti kina na Kalou, veivakacerecerei kina na Kalou vei keda na tamata, vaka mo onataki kina, se o vakacerecerei kina. Na olive ya. Na gauna e lako mai kina o Jisu na nona curu vakatui, ra qai musuka na taba ni olive. Ra via kaya, keimami onataki kemuni. So beka na ka sa sega ni laurai kina. Sa o kau tani mai vei iko na nomu itutu vakacakacaka. Sega ni dodonu me, baleta ni dodonu me kau tani, baleta ga na draki eda sa lako curuma. Era tukuna beka na veiliutaki ena veiotela, se cegu toka mada vakalailai, baleta ni va tiko qo na draki. Sa vaka e yali na ka o onotaki kina. Ka o vukuki, rekitaka mada ga na Kalou. Rekitaka na Kalou edaidai. Au kila, au vakabauta, Kalou sega ni dau Kalou vakacalaka. Sega tiko ni vosa vakacalaka. Levu vei kemuni na vakaitutu cecere. Loma ni veikabani, loma ni veibisinisi, loma ni era sa kau tani beka na nomu itutu qoka, baleta na draki e lako curumi, na ka e dau laurai iko, na lori beka sa vakuai kina, na vale o tawana tiko, sa tukuni me o vakalala, na ka o dau onotaki tiko kina, vaka na vua ni olive. Sa yali beka oya. Tukuna Apakuki, rekitaki Jiova mada ga. Ka kece e caka sega ni baleta tale e dua, baleti keda ga meda na vinaka kina. Kemuni na wekaqu e Viti, ena veiyasai vuravura edaidai, na ka kece e yaco tiko eda na vinaka ga kina. Cava ra vakatulewa mai kina na matanitu, eda na vinaka kina. Cava ra vakatulewa mai kina na veiliutaki na vanua, eda na vinaka kina. Loma ni lotu, eda na vinaka kina. Ni da tiko ga ena loma ni bai ni Kalou, ka kece ena vinaka. Rekitaki Jiova mada ga, ena kauti iko cake o koya nomu veitikina cecere. Rawa ni o sa kaya mai vaqo vei au, na yaloqu e vosa tiko kina na Yalo Tabu. Sa na kaya mai vaqo, dua beka sa talanoataki au vei na italatala. Na ka au lako curuma tiko, sega ni dua e talanoataki iko vei au. Au sega tale ga ni rogoca e dua na italanoa, dua na yasai Viti se dua na yasai vuravura. Na Yalo Tabu ga ni Kalou kei na Kalou, koya sa lesuva mai na nomu veimataka, ka lailai nomu kilai iko, nomu vakarorogo tiko edaidai, koya talai au tiko mai meu tukuna vei iko, via kaya na Kalou vei iko, luvequ, au na laveti iko cake. Au na vakalesuya kece mai na veika kece sa yali. God will restore back to you what the devil tried to stolen from your life. Na ka e saga tu na vu ni ca, e sega. Ena lesu kece tale mai. Ka nanuma na mate qo na coronavirus, sega. Ena lesu tale mai. Ena vinaka na otela. Ena lako tale vakavinaka na saravanua. Ena lesu kece tale mai na veika sa lako. Na bula vakailavo ena daumaka. Da rekitaki Jiova mada ga. Da rekitaki Jiova. Koya e tiko vua na ka kece me baleta na noda bula. Ka kece me baleti keda. Ke sa yali na vua ni olive, sa yali beka na ka o dau laveti cake tu kina, na ka o dau raici cake tu kina. Isa, kaya o Jope na nona vola toka na nona ivola o Jope ni sa mai tauvi koya tu na vidikoso. Sa yali kece vakadua na nona tamata, mate kece na luvena, nona manumanu. Qai kaya o koya, isa, o ira au dau kacivi ira vaqo ra cici mai, era sa dredrevaki au. De sa vaka tu beka ya na bula. O ira dau raici iko cake tu, cici yani vei iko na gauna era leqa kina, vaka era sa raici iko sobu. Au via kaya vei iko na wekaqu, iko sega ni o lako sobu, o lako cake tiko ga. Rekitaka mada ga na Kalou, koya na qai laveti iko cake ena nomu veitikina cecere. Ena cakava na Kalou e dua na ka me tokona ga kina na nona vosa qoka, ni o koya e se Kalou tiko ga, e nona tiko na vakatulewa ena dela ni vuravura oqo. Qai tukuna vaqo ko Apakuki, and the field produced no food. Se via tukuna tiko vei keda na itukutuku edaidai, the famine. Dua na dausiga levu sa yaco. Dau vakatokai tiko the field not produce food. E sa basika e dua na draki ni dausiga. Sega ni dravuisiga, na dausiga. Sa sega kece na veika kece. Sa sega ni basika rawa mai na kakana ena were. Tukuna ga o Apakuki na kena iwali kece ga oqo. Da rekitaki Jiova mada ga. Koya na qai laveti keda cake ena noda veitikina cecere. Kila kemuni na wekaqu, ni wilika tiko na wase ni Vola Tabu qoka. Dua na gauna vinaka sa tu e matada oqo ena loma ni matanitu, ena loma ni lotu, ena loma ni vanua. Dua na gauna se bera ni tovolea vakadua o Viti na kena totoka, kena kamikamica, kena vinaka. Dua na gauna se bera vakadua ni o bau vakila ena nomu bula ena vuravura oqo. Sa toka sara ga e matada oqo. Baleta na itukutuku oqo na Kalou e vosa tiko vei keda ena mataka edaidai. Sa vo ga na nomu yasana iko, rekitaka ga na Kalou. Ena laveti iko cake ena nomu veitikina cecere. Kalou ena laveti iko cake ena mataka ni siga edaidai. Ke sa sega ni tubu rawa na kakana ena were. Qai tukuna na Kalou, though the flock should be cut off from the fold, and there be no cattle in the stalls. Se via kaya tiko o Apakuki vei ira, Na manumanu vei ira na Isireli na ka ni vakacabo isoro. Sa sega beka na ka mo cabora vua na Kalou. Ena mataka edaidai, sa vakila ni sa tatasogosogo mai na veivanua. Dua na ka se vo tiko qori mo rawa ni o cabora vua na Kalou. Ia mo rekitaki koya. Ia sa yali kea na ilavo, yali kea na isevu. Ia na rekitaki koya. O iko ga, rekitaka na Kalou. Ena laveti iko cake o koya ena nona veitikina cecere. Dua tale na ka qai tukuna tiko o Apakuki. Totoka na tikina e 18. Ni sa yaco kece na veika oya, sa sega ni se na lolo, sega ni vua rawa na vaini, sega ni basika na vua ni olive, sa sega ni sucu na sipi kei na bulumakau ena kena loma ni bai, sa sega ni vakatubura na were na kakana e dodonu me vakatubura. Qai vaqo o Apakuki. Tukuna vaqo o koya, da rekitaki Jiova mada ga, tikina e 18. Kau na rekitaki Jiova ga, kau na marautaki koya na Kalou na noqu iVakabula. Yet I will exult in the Lord, I will rejoice in the God of my salvation. Na ka e tukuna tiko, the confidence in God. Sa sega ni se na lolo, sa sega na vua ni vaini, sa sega ni basika na vua ni olive, sa sega ni sucu na bulumakau kei na sipi na kena loma ni bai, sa sega ni tubu na kakana ena were. Tukuna o Apakuki, dei mada ga na yalomu, confidence in God. Vakadeitaka na yalomu, baleta na sipi, na bulumakau, na olive, na lolo, na vaini, na Kalou ga oqo e vakatubura. O koya tu ga vua na kena basika mai kei na kena sega. Confidence in God. Vakadeitaka na yalomu vua na Kalou. Baleta e sega ni vurevure ni nomu bula na olive, sega ni vurevure ni nomu bula na vaini, sega ni vurevure ni nomu bula na lolo, sega ni vurevure ni nomu bula na bulumakau se na sipi, se na ka e basika mai na iteitei. God is your total source of supply. He is your supplier. Koya na Kalou e tiko vua na veika kece. Na bulumakau, na vaini, na lolo, na olive, na iteitei ya, ira era tiko kece ena yasana ni resources. But God is the source. Koya e tiko vua na ka kece me qai ra basika kina the resources. Ena basika kece mai baleta na Kalou e se bera vakadua ni bau veisau. Confidence in God. Na kena dau dei na yalomu ni tiko na Kalou. Sega ni Kalou na vaini. Sega ni Kalou na lolo. Sega ni Kalou na bulumakau se na sipi. Sega ni Kalou na kakana e tubu na were. Na Kalou the creator. Koya e bulia kece vakadua na ka ko wanonova tiko nikua. Ya na ka e via tukuna o Apakuki vei ira na Isireli. Na ka kece o nanuma, ni nanuma tu qori ni sa yali, qori e bulia kece ga na Kalou. Ka ga mo ni cakava, rekitaka na Kalou. The confidence in God. Dei mada na yalomu vua na Kalou ena mataka edaidai. Rekitaki koya. Koya na laveti iko ena dua na veitikina cecere. Dina beka ni sa sega tiko na lotu, na reki qoka se na nomu laveta na Kalou, sega ni ka ni valenilotu. Sega ni ka mada ga me duri matamu e dua na itutu ni vunau, se basika matamu e dua na italatala e vakola. O iko ga vua na Kalou. Nomu idavodavo ga ni moce, ena vanua ga ni nomu teitei, na vanua cava ga o tiko kina, na vanua e tu kina qori na sega. Rekitaka mada na Kalou. Rekitaka na Kalou. Koya na qai laveti iko cake ena nomu veitikina cecere. Tukuna tiko o Apakuki ya. Qai kaya vaqo o koya na kena ivola tavalagi, "Yet I will exalt the Lord, I will rejoice in the God of my salvation." That's the spiritual joy. Kila tiko ni na vosa oqo na joy e dua na mataivalu. Ni gauna e tiko kina i loma, o koya e valuta na veika kece e dredre tiko i loma. Qai valuta tale ga na veika e tiko i tuba. Na gauna sa lako mai kina o Apakuki, ni vosoti au, ni sa lako mai o Nemaia me mai tara na bai kei Jerusalemi, era qai kaya vei koya o ira na kai Jerusalemi, i Nemaia, o ira na sa lako yani, o ira kece na kaukauwa ka dodonu me ra tara bai vata kei iko. O keimami qo, era sa raici keimami ni keimami sa sega ni dua na betei keimami. Keimami sa wawa mate tu ga. Qai o lako mai iko na manumanu ga vodo ka sega ni o kauta tu mai dua na mataivalu. Ke ra sa kaba mai na mataivalu me ra valuti keda, na mataivalu cava eda na valuti ira kina? Keimami qo na malumalumu, keimami sega ni tara bai. Tukuna o Apakuki, au qai tukuna ga vei ira ni sa tiko vata kei au na liga kaukauwa ni noqu Kalou. Na rekitaki Jiova sa vu ni noqu kaukauwa. And I told them that the hands of my God has been favorable to me. The joy of the Lord is our strength. Qai tukuna gona o Apakuki vei ira na Isireli. Tukuna o koya, "Yet I will exalt the Lord. I will rejoice in the God of my salvation." the spiritual joy. Ni gauna o na rekitaka kina na Kalou qoka ena gauna ni nomu dredre, ena dau basika e dua na reki, dua na joy. Baleta na joy ena sega ni rawa ni volia ena dua na supermarket, sega tale ga ni o kunea rawa ena dua na loma ni valenilotu, sega ni o na kunea ena vale veitalatala qase, se via qase levu, se via father, se archbishop, sega ni kune kea na joy. Na joy e dua na vua, the fruit of the Holy Spirit. Koya na gauna o la rekitaka kina na Kalou qai basika mai the spiritual joy. O rawa ni qai raica vakayalo ni na basika mai na veika e yali tu. Ka kece o vaqara sa ready tiko nikua. Noda ulutaga tiko nikua, rekitaka na Kalou. Koya na laveti iko cake ena nomu veitikina cecere. Dua na ka levu ena cakava na Kalou ena nomu bula nikua. Na gauna ena laveti iko kina na Kalou, ena sivita na ka o dau namaka tu, na vanua o dau tu kina i liu, ena sivita. Na kauti iko cake na Kalou. Kemuni na tu mai valagi, sa i vuravura cava, Kalou ena laveti kemuni. Keda tiko e Viti, kemuni saka na turaga ni vanua, turaga kei na marama bale ni noda vanua, Kalou ena laveti kemuni cake kei na nomuni vanua, kei na kena veiqaravi. Kalou ena laveta cake na noda matanitu. Na veika lelevu ena basika. Veika lelevu. Noda sa raica tiko beka na siga nikua na dredre ena basika mai. Na ka ga meda cakava, rekitaka mada na Kalou oqo. Ena qai laveti keda cake o koya ena noda veitikina cecere. Qai tukuna tiko vaqo ko Apakuki, na tikina e 19. The Lord God is my strength. He is our strength. Na loma ni bai ni dredre, qai release-taka o koya matai, the joy. Na loma ni joy ya e tiko kina e dua na strength. Dua na kaukauwa e dau vakaukauwataki kina mo taura tale e dua na ikalawa i liu. Baleta na ikalawa o na taura ya i liu, vuna ya na basika na ka e vuni tu. So na ka sa tu qori e matamu, ia e vuni tu. Ya na ka e duatani kina na Kalou. Tukuna o koya na Vakarua 29:29. Na ka vuni e nona duadua ga na Kalou. Ka sa qai vakaraitaki sa qai noda kei ira na luveda. The secret things belongs to the Lord our God, but the things revealed belongs to us and our children forever. The book of Deuteronomy, chapter 29, verse 29. Tukuna o koya ni ka vuni e nona. Dua na ka vuni sa vakarautaka tiko na Kalou vei iko nikua. Ni oti ga na sokalou oqo. Na ka vuni ya, ni gauna e release yani kina the joy and the strength, qai toso iko i liu. Na gauna sara ga o toso kina i liu ya, sa basika mai na ka vuni ya. Na Lako Yani wase 14, sa vuni tu na nodra gaunisala ena loma ni Wasa Damudamu. Qai kaya na Kalou vei Mosese, na cava o ni sa tagi mai kina vei au? Why are you crying out to me? Tell the son of Israel to go forward. Na gauna ra vakaio kina mera lako i liu, qai tawase na Wasa Damudamu. Dua na ka sa vakarautaka tiko na Kalou vei iko. Rekitaka mada na Kalou. Ena laveti iko cake o koya ena nomu veitikina cecere. Dredre cava o lako curuma tiko? Ivalu cava o valuta tiko? Sega ni dua e calata oya. Eda tiko ena vuravura ni dredre. Kaya o Jisu, mai vuravura dou na sotava na dredre. Se tutu cecere, vaka o milionea, se o tui, se o italatala, se itutu cava. Ni o tiko i vuravura, ena dau dua tiko ga na dredre o na lako curuma tiko. Ia na dredre ya sa kila tiko na Kalou, sa via vorolaka tiko na nomu bula, mo sa nanuma sa na cava i kena ilakolako. Sega. Ena tekivu tale e dua na ka levu ena vakarautaka na Kalou. Ke sa sega ni sea na lolo, sega ni vua na vaini, sega ni tubu na kakana ena were, sega ni ra sucu na sipi kei na bulumakau ena kena loma ni bai, rekitaki Jiova, ena qai kauti iko o koya ena veitikina cecere. Qo sa kena gauna vinaka vei keda na veiwekani, meda qarava vakavinaka na Kalou. Da laveti koya na Kalou e dodonu ga me laveti. Baleta o koya e nona tiko na vakatulewa ena dela ni vuravura oqo. The spiritual joy and God is our strength. Koya na vu ni noda kaukauwa, vu ni noda bula, kaukauwa qaqa ena gauna oqo. E lako curuma dina tiko na vuravura taucoko na draki oqo. Sa tekivu dreka tiko mai se sa lala mai na baqe. Sa tekivu mo vakila mai. Sega ni macala na gauna cava ena qai oti kina na dredre oqo. Na dredre na tu ga, ena oti ga na struggle. Baleta ni sa na tekivu na Kalou ki na nomu bula. Ni o na laveta cake na Kalou, ka tiko na iVola Tabu nikua, noda ulutaga. Rekitaka na Kalou. Ena qai kau tiko cake o koya ena nomu veitikina cecere. Au vakasamataka tiko ena dua na draki dredre rau a sotava o Paula kei Sailasa mai Filipai, nodrau a moku ena kaukamea. They were beaten by rod. Rau sa mokulaki ena kaukamea. Kakavuruvuru tu na sui. Vakadabuloa na veitiki ni yago. Rau sa qai lai lokataki tu ena dungeon, na dark cell, na vanua me rau wawa mate kina. Tukuna vaqo na iVola Tabu, ena loma ni bai ni mosi, ena loma ni bai ni rau gadreva na veivuke vakavuniwai. Baleta ni sa kakamusumusu tu na sui, rau sega ni qai via raica na vuniwai. Rau sega ni qai via raica e dua na ivadreti. Rau sega ni via raica e dua na wekadrau voleka me lai masia tu mada ga na tabadrau me encourage taki rau. Rau sega ni via raica. Na loma ni mosi ga oya, rau qai rekitaka na Kalou. The Bible says in the midnight hour, Paul and Silas sing songs, hymns of praise to the Lord. Rau qai lagata e dua na sere ni vakavinavinaka. They praising God in the time of trials. They praising God in their circumstances. They praising God in their battle time. Rekitaka mada na Kalou, ena qai laveti iko cake. Tukuna vaqo na iVola Tabu, qai uneune na vale veivesu mai Filipai. Sereki kece. Rogoca, sega beka ni volai na iVola Tabu na ka e yaco ki vei rau o Paula. Na gauna ra sa sereki kece kina, koya ga veika na kuitataki tiko, koya ga sa lai vauci rau tale vadreti, masia tale na, savata tale na mawe ni mavoa. Sa lai vakani rau, a rau papitaisotaki koya tale ga kei na nona matavuvale. Sega, cava meu kitaka meu bula kina, turaga, tukuna na turaga oya. Kaya o Paula kei Sailasa, vakabauta ga na Turaga o Jisu Karisito, na bula kina kei na nomu matavuvale. Vakacava na ka o lako curuma tiko? Dredre cava o lako curuma tiko? Rekitaka mada na Kalou, ena qai laveti iko cake o koya. Da raica tale tu ga na bula nei Taniela. Na gauna sa volai oti kina na ivola, kua ni dua tale e kerekere vua e dua na tamata se vua na nona kalou, vua ga na tui. Ni dua e kune ni kerekere vua na nona kalou, koya me na biu na qara laione. Na iVola Tabu e tukuna ni sa kila o Taniela ni sa volai oti na ivola. Qai rekitaka o koya na qara ni laione ya me lai laveti ga kina na Kalou. Bala ena qara ni laione mai na bogi. Mataka qai lako yani o Tariasa na tui. Taniela, e rawa beka vua na nomu Kalou, rogoca, koya ko sa dau qarava tiko ga. Taniela sega ni qarava ga na Kalou na gauna e minisita tu kina. Sega ni qarava na Kalou na gauna e tu vinaka me ra vakarorogo tu vei koya o Papiloni taucoko. Qarava tale ga o koya na gauna ni nona dredre ena loma ni qara ni laione. Daniel, can your God whom you serve continually save you out from the mouth of the lion? Tukuna o Taniela, ni bula na tui. Na noqu Kalou e tala mai na nona agilosi, mai sogota vakaruburubu na gusu ni laione, era sa sega kina ni vakacacani au. Baleta e raica na noqu Kalou ni sega ni dua na noqu cala e mata. I was found innocent before God and before you, O king. Ia na ka e donu kina o Taniela na gauna ni nona dredre, se rawa tiko ga ni rekitaka na nona Kalou. Isa na wekaqu, na Kalou sa vakarau tu me na sotavi iko ena mataka nikua. Rekitaki koya, ena laveti iko cake o koya ena nona veitikina cecere. Kalou ena vakalougatataki iko, ena dolava na katuba, sega ni dua na tamata ena sogota. Kalou ena vakabulai iko, o na bula balavu, sega ni dua na tamata ena veisautaka oya. Da na Kalou e talai au tiko mai meu tukuna vei iko, ni o rekitaki koya, koya na laveti iko cake ena nomu veitikina cecere. Draki cava ni bula o lako curuma tiko? Sa kau mai o Taniela. Ra qai bala yani na beitaki Taniela. Sega ni dua e tara na boto ni qara i ra. Sa qurulaka kece ga na yagodra kei na nodra sui na laione. Baleta na duidui e tiko na gauna ni dredre e rekitaki tiko na Kalou. Rekitaka mada na Kalou ena mataka edaidai, ena laveti iko cake o koya ena veitikina cecere. Marama ni Sunemi. Na gauna sa cavuka kina na icegu ni luvena, nona keveta toka. Sega ni dua na tagi. Sa qai lai biuti koya ena loma ni vale ka na tara o rau vakaveiwatini me nei Ilaija, nei Ilaisa. A davo toka ya qai tukuna mai o watina, cava o via lako kina vua na tamata ni Kalou ni sega ni vula vou, Sega tale ga ni Siga Tabu. It's not a new moon or Sabbath. E vaqo ko koya, e vinaka. It is well. E rekitaka ga o koya na Kalou ena gauna sa mate tiko kina na luvena. Eda qai kila tiko na italanoa ya, ni qai bula tale na luvena. Qai vakalesuya kece mai na Kalou na ka sa yali. Rekitaka na Kalou. Koya na kau tiko cake na nomu veitikina cecere. Na sekodi qo au vakila, I can sense within my spirit that God opens door into your life. God will open doors into your life. Doors of blessings, doors of opportunities, the doors of healing, doors of prosperity. Sega ni dua ena lako calata. Kalou ena dolava vei iko na katuba ni koya. Vanua cava ga o tu kina qori, rekitaka na Kalou. Sega ni ka mo tu cake sara se o laveta na ligamu. Ka ga vei koya. Ni nomuni ga na lagilagi kei na cecere ena ka au lako curuma tiko qo. Kalou sa na tekivu me lalavi iko cake. Ka tiko Apakuki, ke sa sega ni se na lolo, sega ni vua na vaini, sega ni tubu na kakana ena were, sega ni sucu na sipi kei na bulumakau ena kena loma ni bai, rekitaki Jiova mada ga, ena qai kauti keda cake o koya na noda veitikina cecere. Da cuva ena masu. Turaga, vinaka vakalevu ni sega ni dua vei ira na luvemuni ena calata na veika vivinaka, era na lesu kece mai na veika sa yali. Ena laveti cake na nodra tutu vakacakacaka, nodra bula ni vutuniyau, ena kau tani na mate kece ga, na ivesu kece ga, na curse kece ga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na loma ni matanitu, Turaga, ena lesu tale mai na bula vinaka vakailavo, na veika lelevu ena basika. Veika se bera ni saravi vakadua e Viti ena basika mai, Turaga. Baleta na itukutuku keimami sa rogoca nikua, o ni na veilaveti na Kalou. Ena loma ni veivanua, dela ni yavu vakaturaga, o ni na veilaveti kina, Turaga. Na veisoqosoqo lotu, o ni na veilaveti kina, Kalou. Turaga, vinaka vakalevu ni sa vakadeitaka vei au, vei ira kece era vakarorogo tu mai nikua, sega ni dua ena calata na nomuni veilaveti na Kalou. Ira kece na tauvimate era na vakabulai, ira na vesuki era na sereki, o ira sa mai tu vakadua sa ra na toso tale na nodra kalawa vata kei kemuni. O ira, Turaga, era sa yali era na kune tale na matamuni. O ira lako curuma tu na dredre ni bula vakailavo, kemuni e nomuni na siliva, nomuni na koula, o ni na vakalougatataki ira. Ka kece sa mai biu e matamuni edaidai, keimami sa na rekitaki kemuni. Ni na laveti keimami ena veitikina cecere, mo ni cecere, mo ni dokai. Laveti duadua ga na Kalou e Viti ena gauna edaidai kei na veiyasai vuravura. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Sa oti tiko na ivunau, na raica ni na lako tiko na screen qori na naba ni talevoni, qiri mai. Na ka me keitou na veitokoni yani kina na masu, qiritaka tale ga mai ni sa tekivu laveti iko cake na Kalou. Me rawa ni tou na vakavinavinaka vua na Kalou. Kena ikarua, na macawa taucoko qoka, macawa tau sa oti qoka, qai biuta tiko vei au na Turaga na dredre e yaco tiko i vuravura, na kena iwali ga vei keda kece na lotu vaKarisito, meda talave cake tale ena dua na noda ivakatagedegede vakayalo. Na gauna sa tagi tiko kina o Joni ni sa sega ni dua e cecega rawa na dredre ga na ivakatakila, qai kaya vei koya na agilosi, Joni, lako cake ga mai ke. John, come up higher, or come up here. Ni gauna ni dredre, iko talave cake dua nomu bula vakayalo, me rawa ni o butuka sobu na dredre ya. Dua na lesoni au na taura tiko na siga Moniti, ia mo na rawa ni o lako kina ena loma ni bai, to rise up to another level of living. Ena tolu tiko na siga, na Moniti, Tusiti kei na Vukelulu, na tara tiko na lesoni ya, lesoni vinaka vei keda kece na lotu vaKarisito. Ena lako tiko yani na page ni All Nations Christian Fellowship. Ena tekivu tiko na 7, 7 ga ki na 8, dua na aua. Lesoni kamikamica. Ni gauna o na rogoca oti kina na lesoni ya, matalotu vaKarisito cava na lewena, Kalou sa na laveti iko cake, o na kalougata, ena vinaka tale ga nomu qaravi Kalou. Na matalotu vaKarisito ga o lewena tiko. Rogoca, sega ni dua na lotu vaKarisito e ca, eda veitokani, eda veitiki ni yago, eda cakacaka vata, lotu tiko na lotu, lotu tiko kina qori, Kalou ena vakalougatataki nomu bula. Moniti, nanamaki, ni mataka, namaka mai. Au na taura kina na lesoni ya, na nona laveti iko cake na Kalou, to rise up to another level of intimacy with the Heavenly Father. Moniti, Tusiti, Vukelulu, tolu ga na siga. Sa na oti, vakalougatataki kemuni na Kalou. Da cuva ena masu, keimami sa kerea saka nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, me neimami daidai, ni mataka kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Vakalougatataki kemuni na Turaga.